Nipi ni, September 28. Tuni sim ding Luke a lian 15, neu 11 pan 13, 17 pan 24. Ka tapa sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tung kik hi. Luke a lian 15, a neu 24. Pasian inn zuatna. Mawtaw koihna ah ka sukhawl ciangin patauhna hangin ka khua-ul nel bang kai kei hi. Ka pai ngeina hi a, ka gamman ngeina zong ahi hi. Tu-in ahih leh setkah leih lama kongkhak lam ka siauh phei ciangin ka lungsim ah daihna lianpi hong om hi. A hang pen ka lampi ding ka thei ta hi. Kongkhak ka lut ciangin ka zonzon setkah leite ka mu ta hi. Tu-in ka painopna mun a tung ding ka hi ta hi. Tua banga pai nading lampi ka zon ciangin gammang ngei khin leng tua in i painopna lampi hong musak thei zaw hi. Ka pai masakin gammang ngei ka hih manin ka pai kik ciangin ka lutnopna kongkhak tawnin a man lampi ka phawk thei ta hi. Tapa taimangpa bangin i lampi ding i muh kik ciangin nakpi nuamna om hi. Khua a phawk kik ciangin inn pan gamlapi a pial khin ahih lam kiphawk thei ta hi. A nungngatsa lampite khat khit khat phawk kikin Pa itna le hehpihna sang dingin hong ciah kik thei ta hi. A mangthang a tapa hong ciah kikin a na dawntuah kik pen a pa lungdamna lian mahmah ci hi. Ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tung kik hi. Kha lamah i gamman le Pasian hong lahsa lampite zong kik ni. A itna khuavak hong tanin i om nading munah hong kha ding hi. Na om nading mun Pasian in hong koici lah hiam? Ama khuavak na koici nungdelh ding hiam? Lainatna Pasian aw, khuamial gammanna panin na itna khuavak ah hong kha kik in. Amen.